Mv hitv naaiv, lungh maanz hmuangx aqv, mienh muoz-doic aqv, sieqv dorn doic aqv, pong-youv doic aqv, mbuo mienh muoz-doic mbuo, lungh maanz hmuangx aqv, mv lauh ninh hmuangx aqv. Ninh hmuangx mingh nzunc hnoi, ninh mv lauh ninh aengx lungh njang daaih. Ndau nzunc hnoi, yietc hnoi gox dien, yietc hnoi gox dien, yietc muonz gox dien, yietc อาทิตย์ gox dien, yietc hlaax nyieqc gox dien, yietc hnyangx gox deix dien. Gox jiex ndaangc aqv, yie duqv aav lamh daaih duqv 70, duqv 68, 67 hnyangx, ndapv bieqc 68 hnyangx, mienh muoz-doic mbuo, mbuo pong-youv mbuo caux yie benx sieqv dorn doic mbuo wuov, liouc hnyouv jangx doic oc. Baaux nzung maah, ndau wuov, m'goiv, m'jouh, naaiv luangh, tengx ninh hiaang, mbuo baaux nzung oc. Mbuo yiem zuqc namh ngauv laangz, namh ngauv mienh muoz camv nyei liouh deix hnyouv jangx yie oc. Yie zinh ndaangc caux mbuo yiem huaav daaih zoux auv go aqv. Ndau wuov, baamh gen naaiv mbuo heuc kuonx dorngx hnangv. Mbuo mv zeiz yietc liuz yiem. Naaiv zungv hnangv yie gorngv lungh maanz hmuangx oc, beiv taux lungh maanz hmuangx aqv. Huv, mv zeiz gorngv lungh maanz hmuangx nor, mba'hnoi gatc zorng aqv lorqc. Liuz naaiv hnangv nor, se tov fingx tov song aengx ziux jienv dongh mbuo mv baan mienh naaiv, tov bun aengx ziangh ndaauv dien caux mbuo dorn-jueiv caux mbuo fun-faqv jangv benx ni, jangv yaac waaic ni. Jangv naaic paaix liuz mv paaix zungv maiv qiex oc. Loz-hnoi juangc laangz mbuo daaih hiuv duqv yie maiv qiex baaux nzung nyei. Liuz naaiv wuov, aengx zuqc aengx paaix jaang, paaix liuz paaix bung liuz, maaih bung jiex morc gaax zuqc paaix nor. Mv baac se mv gaengh paaix naaiv, ih zanc naaiv daaih hnangv haaix longx naaiv nor. Muoz-doic aac, naaiv mun wuov mun baamh gen maaih kouv naanc daaih. Mbuo goiv hnyouv oc, goiv hnyouv sienx Tin-Hungh daaih. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, faam, wuov Tin-Hungh naaic faam-mueic, mienh muoz-doic aac. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv dungx gorngv, mienv naaic yie baac maiv doic leiz, sienx Tin-Hungh yie baac maiv doic, yie gamh nziex haic. Yie buatc ndau ninh mbuo zoux mienv wuov, zuqv jienv wuov ciang-saan dunh junh wuov ndau leiz mienv hlo hlo naaic yie. Yie hiuv mienv nyei jauv yie hiuv, Tin-Hungh nyei jauv yie hiuv daaih naaiv yie maiv doic. Yie buatc naaic ninh mbuo zoux mv zeiz zoux guai nyei jauv, zoux hngongx nyei jauv. Yie maiv oix mangc liuz naaiv yie, yie mv zeiz gorngv yie kungx hiuv Tin-Hungh nyei jauv, mienv nyei jauv, yie sienx mienv nyei jauv daaih ndaangc. Yie hiuv gau, yie mv oix, yie mv oix mingh zoux nyungc jauv, yie mv oix mangc liuz naaiv wuov, tov zuiz, jangv benx. Ndau wuov, hiuv duqv naaic mbuo zoux aqc nyei jauv, mienh muoz-doic jueiv aqv. Ga'laaic duqv hlo hlo hec niaa. Ndau wuov za'gengh njien-youh haic. Daaih buatc ndau wuov yie nyei jangc dorn yaac yietc dauh se mienv ong, zoux sai ong. Ndau wuov ninh mv sienx Tin-Hungh, yie sienx daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv. BC lengh sienx daaih hnyangx naaiv, 68 naaiv oc, duqv mbu'ziex hnyangx. Yie mv mangc aqv, zinh ndaangc naaiv buatc haaix dauh hnangv naaic hlo hlo hec naaic, yie daaih ga'sie mangc mangc daaih mienh naaic guai dingc aqv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo ganh hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv daaih, sung gau oix daic, aengx gorngv gan Tin-Hungh jiex liuz duqv mingh tin-dorngh. Tin-Hungh naaic faam-mueic mbuo nor, mv nyanc haic. Mangc gaax yietc norm lungh ndiev ndongc naaiv jangv ninh zeix daaih, lungh yaac ninh zeix, ndau ninh zeix. Mbuo naaiv baamh mienh yaac ninh wuov zeix cuotv dauh dauh Aa^ndam Haawaa mbuo daaih mv muangx ninh waac. Aengx muangx mienv, gorngv-baeqc mienv naaic kungx gorngv-baeqc Tin-Hungh cuotv mbuox hec mienv, hec zien, hec gueiv, hec singx naaiv ni. Kungx naaic gorngv-baeqc nduov mienh hnangv Tin-Hungh qiex jiez daaih ninh ndau wuov cuotv mbuox hec mienv, hec zien, hec gueiv, hec singx. Mbuo aengx mv zaangc Tin-Hungh, zaangc mienv, zaangc ga'ngorngv ngorngv wuov. Mangc mangc gaax, mbuo nyei deic-bung mbuo mv yiem nyei jiex mbong jiex mbaiv, gaax janx yiem ndiev njien-youh, gaax janx naaic zaangc zuqc, ninh mbuo zaangc mienv, mbuo ninh mbuo zaangc พระพุทธเจ้า, ninh mbuo duqv yiem ndiev. Mbuo daaih mingh zaangc juv zaangc dauh, bienh gouv hungh nduov mbuo hnangv naaiv hnangv wuov nyei zoux. Huv, ih zanc yie hiuv, yie mangc buatc mienh ei jienv loz-hnoi zoux naaic yie mv oix, yie maiv doic mangc. Ka'naaic yie sienx Tin-Hungh nyei, mv baac yie maiv doic mienv naaic. Mienv naaic gengh jiex daic benx daaih lauh deix naaic ninh benx mienv. Kuv jaa ninh benx janx-daic, daaih lauh deix ninh benx mienv daaih haih muov mienh. Oix mingh haaix ndau yie maiv doic naaic, mbuo zuqc heuc Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh hingh jiex lungh ndiev. Ninh mv longc mbuo jai, mv longc mbuo dungz, mv longc mbuo ngongh, mv longc mbuo maanz, mv longc zinh, mv longc zeiv, mv longc hung, mv longc diuv. Mbuo nzauh heix mbuo wuonh dorngc, mbuo ganh heuc heuc ninh goux mbuo lingh wuonh, goux mbuo buonv-sin, ih hnyangx nziex mbuo wuonc qiex aiv tov ninh deix pai maengc nzipv maengc borqv maengc zunc nqoi Saadaan haeqv nqoi maaih gueiv zienh. Mbuo yaac mv zuqc jiex jai jiex dungz cingv, mv zuqc jiex zinh jiex zeiv bun, mv zuqc jiex hung jiex diuv cingv. Ndau mbuo gungx gouv heuc ninh, ninh tengx mbuo. Mv heuc yietc hnoi heuc ziex nzunc yaac mv maaih zaeqv. Ziangh seix mbuo yiem ninh baamh gen daic seix ninh dorh mbuo faaux tin-dorngh caux ninh yiem faam-mueic dauh ninh tin-dorngh naaic njien-youh gau, kuh yiem gau. Nduov maaih wuov, Yo^han fai mingh buatc liuz aqv. Ninh mbuo dorh, ninh dorh Yo^han fai mingh, bun fin-mienh dorh Yo^han fai mingh buatc liuz, tin-dorngh maaih yungh maengc wuom, maaih yungh maengc ndaaih, nzengc gau, hnangv ging zaanv ging nzengc gau, nzang gau, tin-dorngh kuh yiem haic. Mbuo faaux mingh, ninh nyei yungh maengc biouv naaic yietc hnyangx ziangh 12 torngx biouv. Yietc torngx biouv yietc nyungc setv, yietc torngx biouv yietc nyungc sic, yietc hnyangx nqoi 12 torngx. Ndau wuov normh lunx cuotv 12 torngx biouv nzueic gau, mbuo mangc mbuo zuqc beuv, mbuo mv oix mingh, mienh muoz-doic aac, pong youv aac, fu'jueiv aac, muoz-doic aac. Hnangv naaic mbuo zoux mienv jiex zipv naaiv maah oc, bung cong pi pung pongv nyei daaih hnangv nor zoux naaic, zoux naaic wuov zoux nyungc ga'naaiv. Dauh ga'yiem zuqc laangz hlo dorngx naaic muangx ga'zoux peux naaic daaih maiv haih dingh liouh, dongh maiv duqv njormh nzunc baav naaic wuov bung mbunh tin deix haeqv ga'mbuo naaic daic nyei. Zuqc la'kuqv njormh bung haeqv mbuo ga'nyangv dangh nyie daaih. Naaic mbuo zoux nyungc hnangv zuqc hnangv naaic zoux. Ndau wuov sienx Tin-Hungh baac maaih deix ninh mbuo bungx nyei, ninh mbuo bungx haeqv mienv nor. Hnangv naaic mbuo zaangc mienv nor mbuo bungx haeqv nyungc. Ga'sie kouv dingc daaih hnangv nor mbuo hnangv naaic zoux. Daic yaac zuqc torqv saeng, torqv saeng zuqc daic. Ziangh mbuo ndongc haaix kouv mbuo yaac mv oix daic, daic mingh ndongc haaix kouv mbuo yaac mv oix torqv saeng. Mienh muoz-doic, goiv hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh oc. Baamh gen naaiv mbuo hinc kuonx dorngx hnangv Ging-Sou gorngv. Mbuo nyei yietc liuz nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh daic mingh yaac mv zuqc torqv saeng, yaac mv zuqc gox, yaac mv zuqc butv baengc. Lui-houx yaac mv nzauh heix, buangh zuqc hnyouv sic nyungc-nyungc Tin-Hungh mbenc sung. Tin-Hungh naaic ninh gaengh daic jiex, ninh mv bueix njormh jiex, ninh mv njormh da'nqaatv jiex. Ninh yaac mv longc auv, ninh maiv dorn, maiv sieqv, maiv fun, maiv baav, maiv ong, maiv gux, maiv mbuangz, maiv laangh, maiv sieqv, maiv ndau wuov wuov. Ninh nyei nduqc dauh Ziouv Yesu ninh bun cuotv seix ga'ndiev baamh gen daaih goux mbuo baamh mienh. Baamh mienh aengx ninh bun daaih daic ziepc nzaangc jaax nziaamv liouc daaih nzaaux mbuo baamh mienh nyei zuiz. Mangc gaax maaih haaix dauh zoux duqv hnangv naaic nyei fai? Mienh muoz-doic oix hiuv gorn nyuonh manc-manc muangx oc, manc zinh ih zanc naaiv. Ndau wuov yie gorngv daaih ndaauv, yie gorngv nangv nyei nor, yie gorngv ga'ndaauv. Hnangv naaiv mbuo naaiv ndaangc oc, haaix dauh mangc laengz zingh camv oc.